שם אדוני מבורך ואתה ועד עולם במזרח של עוד במולל שם אדוני אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ התגדל והתקדש חייסן לכל גורי חצית כדיר חצי נקל
בני העולם ותורי תכריים ותנה מדעה כמו אחת של הערב שבאת את מגיע לבב עדניים ומוסלנו את הנוסלנו טובות למנה מסגלנו לריח ומסילה אדוני צבאות אשרי אדם מודיע בעל נאיון שיעמד יחיה עלינו ביום קוראינו ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ויבדילנו מן האדם אדם תורת אמת וחיי עולם אדם תחנית עלי מדעות ולסיב למדע ודיבת ועשות עולם לא דובי לבב שנים לא נקרא דריק ולא נבן לבר אלא יתור בלך אדוני אלוהינו ואלוהי עבודנו מרפת עולם העולם הזה ונזכה ונחיה ונרש דבר ורחל יחיה עולם הבא לבעל זה בכלל עוד אלי דום אדוני אלוהי לעולם עודיקם אדוני חפית למען צנקו עמדים תורה וידי ותורה ועוד השם הרגיל לא עדה זה דורש איך אדוני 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 ומאדיר שבחר מכל הארץ חזקו ויאמץ לבבכם ונקון שם בריחום אמן ואין כל ברכתן שירתן ועדה וחותן אמרה בעלבים רואו אמן אמן חבל צלותן ובעותן עם צלותן ובעותן חבצה כאן המאבונת ושמי אמרה בעלבים רואו אמן ושאלה מרבה מן שמיין חיים וסבא ושמה ונחמה וסבא רפואה וכל אצלך וכפרה ונועדה כל עמו ישראל ואמין עושה שלום במרומה ורחמה ועשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמין